Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 24 tarík Epril 2018, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Bormár zalem militariye mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulum goijjé dé híinor kélaf sóbutor saáñte HRW-r statement. Kecin Pinimmare Bormár zalem militariye mozlum koum ókkolor uore ettorfiya zulum gorédde híinor babote ICC kuthor mazé bisar dibolla bidecót asé dé kecin tháinda ókkolor entezam. Kenedar foreign minister odda Kenadattún Bormálla ambassador Bob Ray hoóde híba Bangladecót asé dé Rohingya kemor mazé sófor zaibar entezam. Arkanot odda Bangladecót asé dé Rohingya ókkolore Amerikar torfóttun 50 miliyon dholar modot goríbar entezam. Mongdur uttore Solombor Neimemmare asé dé bekusur Rohingya ókkolore dóriyore thiañ gunári loiyé BGP ókkole. Hóboror details. Arkanor mazé Bormár zalem militariye mozlum Rohingya koumor uore Rohingya ókkolore Arkanottún fúrai felíbolla ettorfiya zulum goijjé, ar ziín néki 2012 baade lóti Rohingya ókkol házar házar Bormár zalem militariye edda thuor ókkole ar Mog ókkole mari félaiyé buli hoiyóre 22 tarík Epril 2018 din Human Rights Watch, HRW-r torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé añára ziín néki Arkanor mazé mozlum Rohingya koumor uore ettorfiya zulum goijjé híinore 2012-ttú lóti sáik gorí aiyér dé héçe becá-becí sóbut ókkol añárar átor mazé faiyé, ar becá-becí kes ókkol endila dé ziínore néki Bormár hókumote luwaitó sar híinore luwai nofaré fán añára sóbutor saáñte duniyar muúntu daháir buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla Arkanor sairgán zagar mazé Rohingya ókkolore mari félaiyóre ek gator mazé hoekzon gorí goríyóre mari félaiyé, héndilla Aikkafottú 18 foijjonto Rohingyar lac ókkol gañraiya faiyé dé hían Aikkafottún kessú Rohingya ókkole HRW-r héçe fothúr saáñte foóñsaiyé buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró 2012-r mazé ziín néki Yekain parti ókkolor dá ar ziín néki thuor ókkol asé hítara Rohingyar koumor uore hámla goijjé dé héçe ziín néki Bormár security force ókkol asé hítara Rohingya ókkolore basai nolodé híanolla buliyóre házar házar Rohingya ókkolore Mogor dá thuor ókkole mari faijjé buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé héndilla ziín néki zulumor híinore Bormár hókumote luwaitó sar, kintu luwai nofaríbou, hók hoóde hían honóttot no honóttot niyoliyóre aibóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híanor mazé zibá néki Bormár Information Committee-ttún U Ye Thuan hoóde híbaye hoódde zibá néki HRW-r torfóttun duniyar muúntu elan gorér híin sorasor misá hotá, híin luwa nozade hotá, héndilla noó, héndilla hoódde híinore honó ektór mazé Bormár hókumote kobul nogoré buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Kecin Pinimmare ziín néki decítta ókkol asé hítarare Bormár zalem militariye becá-becí zulum gorér, ar hítara zulumore bordac gorí nofarí nizoré nize basaibólla buliyóre militariye ar bar war gorédde héndilla dahá zar. Héndilla Kecin Pinimmare bicí deri foijjonto militari loi Kecin Lennekai Appue ziín asé hítarar loiyóre larái ókkol solodde híanolla buliyóre becá-becí Kecin ókkol nizor górottun loriyóre ar mikká zaiyóre sára luwa foijjé. Héndilla Tháilenor mazé kessú zaiyóre sára loiyé, ar kessú Amerikar mazé zaiyóre sára loiyé dé hítara ziín néki Kecin Pinimmare Kecin ókkolor uore ziín néki zulum gorér híin Bormár zalem militariye jinosaid gorér buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híanolla buliyóre Kecin Pinimmare asé dé mozlum ókkolore bisar dibolla buliyóre Bormár zalem militarire ICC mazé tuliyóre sáza dibolla toiyari ókkol gorér buli hoiyóre ziín néki Kecin Pinir azadilla larái gorédde kessú Kecin ókkol Amerikar mazé táa dé hítarattún VOA fusár loiyé dé héttun zana giyé. Aró híte hoiyé dé héndilla Bormár militariye ziín néki bekusúr ókkol asé hítarare marer, hítara górottun niyoli zaibóilla mojbur gorér. Kiyólla hoilé tará KIA loi larái gorédde óite gile tará loi tará larái goró, ziín néki militari ókkol asé hítara, ziín néki faijja ókkol asé hítarare bola zuri farattún niyoli zaibóilla mojbur gorér. Ar héndilla bekusúr ókkolore zulum gorédde híanolla buliyóre Bormár zulúmkar hítararé ICC mari lizaiyóre hámaka sáñza diya foribóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé zetodin foijjonto taráre sáñza di nofarí hétodin foijjonto añára kucíc gorát tákiyum buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar Bormar hókumotor torfóttu dá ziín néki Kecin Pini Thanain Thong Ong Lot fara hoó dé híanor mare KIA loi ziín néki Bormar zalem militari loi larái ónor zoriya kessú Kecin ókkol farattún dáiyoré murá goillíl goi híinoré wafes aibólla bóliyoré hoór, kintu tará héçe arekbar elan gorédde KIA loi edda Bormar zalem militari loi arekbar larái óit fare hoiyé dé híanolla bóliyoré ziín néki murár bútore goillé óide Kecin tháiyenda ókkol asé hítara goilti becá-becí dhorar buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Héndilla Arkanottú ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé Bormar zalem militariye zulúm goijjé dé híanolla bóliyoré becá-becí Ruáingga ókkol bordac gorí nofaríyoré Bangladecór mare zaiyóre sára loiyé hítarar hálotoré saibólla ar ziín néki Arkanot asé hítararé yó saibólla UN Security Councilor torfóttun 15wán dec miliyóre Bangladecór mare 29 tarikká zaiyóre foóila sáator mare zaimotto ziín néki Koksbazar elakar mare Ruáingga ókkol aiyóre sára loiyé hítarar loiyóre zaiyóre dol óibo ar ziín néki zero pointor mare sára loiyé dé Ruáingga ókkolor hálotoré saibóu buli hoiyóre ar Security Councilor membar ókkol foóila din Ruáingga kemor mare zaiyóre dusára din Bangladecór Prime Minister Cek Hasina loiyóre dol óibo ar ziín néki hókumotor boro boro zimmadar ókkol asé hítara loiyóre dol ói baade Bormar mare hítara zaiyóre Naypyidaw mare ziín néki hókumotor boro boro zimmadar ókkol asé hítara loi dol ói baade tarfoddin Arkanor mare zaiyóre zeçé néki maabala ókkol óiye héçe zaiyóre sáik gorí saibóu buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla sáik goitto zadde híanor mare honókkada kamiyabi hásil óit fare buli hoiyóre UN or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric hoó dé híbaye midiya ókkolor muúntun statement diyé dé héttun zana giyé. Héndilla mozlum Ruáingga híinoré saibólla ar hítarar hálotoré cúndor gorí sáik gorí baade mozbut sóbut ókkol loibólla bóliyoré zibá néki Kanadar Foreign Minister Chrystia Freeland hoó dé híba dá zibá néki Bormálla bóliyoré hás nomainda Bob Rae hoó dé híba Me mácor foóila háftar mare sófor zaibar entezam asé buli hoiyóre Kanadar newspaperor mare leikké dé héttun zana giyé. Ar zibá néki Bob Rae hoó híbaye Ruáinggar maabalar babote zibá néki ahéri riport uggúa Kanadar hókumotoré diyé héçe baade kessú recommendation ókkol Kanadar hókumotoré diyé dé híinoré Kanadar hókumote híanoré estekbal goijjé buli hoiyóre zibá néki Kanadar Prime Minister Justin Trudeau hoó dé híbaye híbar Twitteror mare leikké dé héttunó zana giyé. Aró hoiyé dé ziín néki Kanadar hókumotoré sóiyi sóbut loiyóre ziín néki Bormár zalem militariye zulúm goijjé híinoré sáñza dibólla bóliyoré mocora diyé dé híanoré cúndor gorí goríbolla bóliyoré e sófor ibá za zar buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héçe bútore zibá néki Foreign Minister Chrystia Freeland hoó dé híbaré fusár loiyé dé tuñí Bormát zaibar héndilla entezam asé né fusár loiyé bar híbaye hoiyé dé zeçé néki mozlum koum ókkolor uore ettorfiya zulúm goijjé dé héndilla manúic hítara loiyóre dola ówa foribó dé híanolla bóliyoré aññí Bormár mare nozaiyúm buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla zulúm goijjé dé hítararé ICC mare lizaiyóre sáñza diya foribó. Yar age yó zibá néki Arkanolla furan General Mo Mong Su hoó dé híbaré Kanadar hókumotor torfottún sáñza diyé dé híano zana giyé. Ar héndilla Kanadar hókumotor torfottún Ruáingga ókkoloré hána finar modot goríbolla bóliyoré 45 miliyon dholar foijjonto modot goijjé buli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Ar ziín néki Arkanor mare asé ar Bangladecór mare aiyóre sára loiyé hítararé hána finar modot ókkol goríbolla bóliyoré Amerikar torfottún 50 miliyon dholar modot goríbou buli hoiyóre zibá néki ehón Amerikar toitta Foreign Minister John J Sullivan hoó dé híbaye Zibá niki Kenedar mazé G7 buli hoiyóre foren ministar ókkolor miting óiye héçe boyan goijjé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé 2017 lóti Bormá dá Bangladecór mazé Ruáingga ókkololla buliyóre 255 miliyón foijjonto dholar Amerikar torfóttun modot goijjé buli hoiyóre hoiyé dé híyano zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ziín niki Bangladecór hókumote mozlum Ruáingga koum ókkolor uore oittacár diyé híyanolla buliyóre becá bicí cúkuriya ar héndilla Bormár zalem militariye koum uggúa hótom gorí félaidde híinoré ICC kuthór mazé lizaiyóre hísab gorá foribó buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla G7 or mazé ziín niki takotola háñttan dec ókkol asé hítara Ruáinggar mabolar uore síyasi bafe Bormár hókumotoré precar dibolla razi óiye dé híyano zana giyé. Ar héndilla ehón ze Ruáinggagín niki Arkanor bútore asé hítararé Bormár zalem militari yáto hókumotor zimmadar ókkole becá bicí zulúm ókkol gorér ar hítararé honókkada hosúri nofaileyó hosúri faiyé buli hoiyóre dóriyóre thiañ foicá ókkol gunári lor ar héndilla thiañ foicá loi nofaillé mara dóra gorér ar héndilla lorasora gorér dé óite gile taráre dóriyóre lizar goi dé híyan hóbor fa zar. Héndilla Mongdur uttore Solombon Nemiye Laboza Ouzur Boksufara hoóde híyanor mazé goto hailla 23 tarík Epril 2018 din binna 10:30 baze Solombon Nemiyettún toitta Nememu zimmadari gorédde híte loiyóre ar sózon BGP loiyóre saikel loiyóre Boksufara hoóde híyanor mazé aiyóre rastar mazé uggúa fua tíai táikke dé zibár nam niki Muhammod Naser, bafor nam Hafez Hásan Corif, 15 bosór fua híbaré dhakiyóre ikká uikká sáik goijjé, kessú nofaiyóre Bangla sim kad ókkol golai diyóre tottú bidecór sim kad asé buli hoiyóre dóri loigiyé goi dé híyan hóbor fa giyé. Ar dóri baade fua híbar bafmaye zettót mazé súraito giyé hítattún 10 lak thiañ foila sáatot mazé maiggé. Bafmaye hoódde mui edún thiañ hottú di, mui edún thiañ nódda dekóm, hétolla buliyóre mui di nofarim engoi. Ebar arekbar honó dhílla 4 lak foijjonto thiañ diyóre fua híbaré súrai ana foijjé buli hoiyóre farattún uggúa maincé APN or mazé hóbor zanaiyé. Ar fua híba óilde hás gorí Boksufarar no, fua híba óilde Hawar Bilor 25 Ogos baade Ruáingga ókkolóre Balazuri farattún niyalai donor zoriya ate hañsé asé dé fara híinor mazé zaiyóre sára loiyé dé héndilla itaráyo Boksufarar mazé zaiyóre sára loiyé buli hoiyóre hoiyé dé híyano zana giyé. Ar héndilla Bormár zalem militariye din bodin Ruáingga ókkolóre farat góli góliyóre zulúm gorér, ar héndilla oinno hóraf maincór loiyóre taalukat asé buli hoiyóre yó búdi dhoóñot, rati dhoóñot Mongdur mazé becá bicí zulúm ókkol gorédde híyan dahá zar. Héndilla ziín niki Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé goi híinoré Bormár hókumote wafes loibolla toiyar óiye buli hoiyóre, ar ziín niki Bormár hókumote militari entezam loiyóre mace duibar hóbor gua ókkol zaiyóre hálot ókkol ziín niki ham gorér híinoré saibólla entezam goijjé dé héndilla midiya ókkolór uggúa thim goto hailla házinna 5 baze 10 minitot Aikkafor mazé ziyán niki Myanmar Amyotha Lehzung Hlaing hoó híyan loiyóre foóñiccé dé híyan zana giyé. Ar hóbor gua híin óilde MNA, MRTV, MITV, TBS, TV 80, CRI, Xinhua, AFP, VOA, BBC, Minisi Newspaper, RFA ttún udda milai kula hale 13 zon jonalist ókkol 24 taríkottú lóti 25 tarík foijjonto 2 din saiyóre hálot ókkol hóbor ókkol loibó dé híyan Bormár Information Committee ttún leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla midiya ókkol macór mazé dibar aái aiyóre hóbor ókkol lodde héndilla dahá zar, kintu hóbor híinoré midiya ókkolor mazé dahá de héndilla honó midiyattún dahá nozar, kintu Bormár hókumote midiya ókkolóre Arkanor mazé lizaiyóre hóbor ókkol luwabar buli hoiyóre hoódde híyan zana zar, kintu héçe bútottún taráre saf diyóre kintu sóiyi hóbororé tuiltó nodé híyano zana zar. Añárar hóborgin saiyó dé híyanolla becá bicí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channeloré subscribe goró, Facebook pageoré like goró, Twitteroré follow goró. Añárattún honókkada golti óile comment goríyoré añáráre hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.